Bien amigos, ya estamos aquí nuevamente en otro programa más de Así Suena Veracruz y en esta ocasión nos visita el grupo Tony y su Costa Esmeralda y agradecemos también a Mónica aquí su participación como siempre y pues esperamos todos ustedes amigos que nos ven allá en su casita pues se la estén pasando bonito y se la pasan aún mejor con la música que nos trae Tony y su Costa Esmeralda. Bien, yo quisiera que Mónica que nos presentaras ahí a cada uno de los que integran esta agrupación. Claro que sí, Rafa, y saludos a todo el público de Así Suena Veracruz. Y pues a continuación vamos a presentar cada uno de los nombres de los integrantes del grupo. ¿Cómo te llamas, amiga? Hola, buenas tardes, yo me llamo Dulce Gómez. Sí, Tony Acosta para servirles. Gabriela Rosado Aparicio. José García. Bien, pues ya tenemos aquí ubicados a los que integran este grupo de Tony y su Costa Esmeralda. Bien, Tony, pues quisiéramos que nos platicaras un poquito de la trayectoria de cómo nace Tony y su Costa Esmeralda y de dónde viene. Sí, bueno, nosotros en la ciudad de Misantla ahí nos empezamos a formar y tiene 4 años más o menos aproximadamente y pues aquí vamos paso a pasito tocando puertas acá con los amigos, con contratistas, bueno, ¿verdad? Hay que mencionarlos porque pues también luego nos dan algunos eventos y bueno, pues aquí vamos, Rafa. Bien, pues nos da mucho gusto esa agrupación, cabe mencionar que nos visita de allá de Misantla, Veracruz y pues nos da mucho gusto que pues estén tocando la puerta de aquí Así Suena Veracruz y que pues como todo siempre se los he mencionado, aquí tenemos la puerta abierta para todos aquellos grupos que quieran promocionarse, pues aquí está un espacio para ustedes. Y a aquellos que estén interesados les vamos a dar el número telefónico para que se pongan en contacto con nosotros y es el teléfono 2281-092014 y el 2288-463722 y en nuestro correo Así Suena Veracruz TV @gmail.com. Ahí nos pueden contactar y con todo gusto les haremos un espacio en su programa Así Suena Veracruz. Y bien amigos, pues vamos a ir a la música, a lo que nos trajo aquí Tony, algo así de música guapachosa. Y dime los temas que nos vas a interpretar a continuación. Sí, bueno, es un tema bonito, un poquito así chusco, se llama Mis Salvavidas. Sí, y el otro tema se llama La Mujer Marihuana, ahora sí que, ¿verdad? Para todo el público que nos escucha aquí en Así Suena Veracruz, bueno, para ellos, ¿no? Con mucho gusto. Claro que sí, bueno, pues ahí tienen los dos temas, vamos a escucharlos y vamos a ver de qué se tratan estas melodías. Así es de que nos vamos a un breve intermedio musical y regresamos aquí en su programa Así Suena Veracruz. Yo tengo mi novia y que está muy bonita, pero tiene un defecto que ya todos critican. Pero eso qué importa, yo veo las ventajas cuando ando con ella a orillas de playa. Algunos bañistas por ser imprudentes se meten al agua sin saber nadar. Empieza el desastre y se ponen nerviosos y en empiezan a gritar: préstale tu salvavidas porque ella flota en el mar. Préstale tu salvavidas, ella se hizo popular y yo se las presto a todos, solo si no saben nadar. Ella será gordita, pero tiene un gran corazón y así somos felices salvando vidas en el malecón. Y así somos felices salvando vidas en el malecón.
turistas por ser imprudentes se meten al agua sin saber nadar. Empieza el desastre y se ponen nerviosos, y en esto empiezan a gritar: préstale tu salvavidas, porque ella flota en el mar. Préstale tu salvavidas, ella se hizo popular, y yo se las presto a todos, solo si no saben nadar. Ella será gordita, pero tiene un gran corazón, y así somos felices salvando vidas en el malecón. Y así somos felices salvando vidas en el malecón. Y vámonos para Veracruz. Vámonos, mi gordita. Cuando yo te conocí, yo no sabía si eras mala. Cuando yo te conocí, yo no sabía si eras mala. Ahora que vives conmigo, ya te dicen marihuana. Ahora que vives conmigo, ya te dicen marihuana. Cuando vamos para el parque, ya te dicen marihuana. Si pasamos al mercado, ya te dicen marihuana. Llegamos a Veracruz, ya te dicen marihuana. Caramba, eso me pasa por andar